Было около 10 часов утра. Ясный солнечный день. Малобазарная улица, 33, дом Кирилла Давыдовича Спиридонова. Я в своей комнате что-то делал. Вдруг влетает в мою комнату один молодой человек. По лицу и глазам мог бы догадаться, что он чрезвычайно взволнован чем-то необыкновенным. Говорить он не мог. Молча всунул в мою руку вдвое сложенную восьмушку листа бумаги. Я тоже молча и машинально взял и развернул. На ней вдоль была напечатана на пишущей машине копия телеграммы о том, что Николай II отрекся от престола. «Только что получено», — пояснил он попыхах. Я, пораженный внезапной новостью, тоже онемел. Говорили очень немного, но я понял все. Он ужасно торопился. Так же быстро, как зашел, вышел из комнаты. Это был воспитанник учительской семинарии Максим Кирович Амосов. Это было 2 марта 1917 года. Я, что-то напялив на себя, выбежал на улицу. Ол кыһыл буурха атынан силлиэрэн эргийэн, аан дойдуну атыйахтаах уу курдук аймаан, сүүһүнэн омук одун дьылхатын отуорун долгутан кэлбит. Атааннаах мөҥүөннээх 1917 сыл кулун тутарыгар оччотооҕуга биллиилээх ыччат сүгүрүйэ истэр бэйиэтэ Алампа дьиэтигэр ураты сураҕы тиэрдэ көтөн түспүт Максим Амосов этэ. Ол кэмҥэ оҕо дьон эрэ ортотугар биллэр аата-сураҕа сотору кэминэн саха дойдутун, онтон киэҥ Сибиир, онтон улуу Москва, онтон уруулуу хаһаах кыргыыс истиэптэрин хайаларын үрдүнэн омук бэйэтин бэйэтэ билинэр буоларын эрэннэрэр көҥүл үйэ, саҥа олох, Үтүө былаас субу кэлбитин саргылаах илдьитэ буолан сандаара чаҕылла түһүөҕэ. Сталин репрессиятын сиэртибэлэрэ буолан умсубут саха ньургун уолаттарын олохторун суолтатын чинчийбит историческай наука доктора Егор Егорович Алексеев бэрт соһуччу түмүктээһини оҥорбута. Учуутал семинариятыгар араа-бараа үөрэммит, саха судаарыстыбатын төрүттээбит доҕордуу үс уолаттартан Максим Аммосовтан, Былатыан Ойуунускайтан, Исидор Бараховтан 1916 сыллаахха Емельян Ярославскай тэрийбит кистэлэҥ партийнай куруһуогар Максим Аммосов бэйэтэ эрэ сылдьыбыт быһыылаах диэн. Бу куруһуок олус кистэлэҥ буолан, чугас доҕотторо да маны билбэттэр эбит. Онон Максим Амосов олохтоох ыччаттан сыылынайдар тэрийбит политическай эргимтэлэригэр чып кистэлэҥинэн эрдэттэн тардыллан, доҕотторун ортотугар аһаҕастык да буолбатар, коммунист партия сырдык идиэйэлэрин тарҕатааччы, олох уларыйыытыгар өйдөрүн-санааларын бэлэмнээччи буолбут быһыылаах. Ол да иһин 1917-18 сыллардаахха Дьокуускай үөрэҕин тэрилтэлэрин бүтэрбит уолаттартан уонна кыргыттартан баһыйар үгүстэрэ төлөннөөх революционер буолар дорҕоонноох суолга туруммуттара. Онтон кыһыл былааҕы тутан баран инникилээн иһээччилэринэн кини Максим Амосов этэ. Ярославскай кинини аан бастакыттан Яркий Максим диэн сүрэхтээбитэ. Чаҕылхай Максим диэн номоххо кубулуйбут аат буолан норуот уоһугар иҥмитэ. Ойуунускай 1928 сыллаахха суруйбут «Ааспыт күннэр-дьыллар» диэн ахтыы сэһэнигэр революция буолбут сураҕын истээт, оскуоланы, ол аты семинарияны бүтэрээт саҥа олоххо киирдэхпит, дьоллоох дьон эбиппит диэн долгуйбуттарын, ол күнтэн эдэр эрчимнэринэн утарылаһааччыларын тоҕо солоон норуот иннигэр, норуот трибунатыгар кимиилээхтик уонна олохтоохтук тахсыбыттарын кэпсиир. Ыраахтааҕы бүрүстүөлүттэн туран биэрэргэ күһэллибитин, үөрэхтээх ыччат эрэ буолбатах, 300 сыл баттаан-үктээн олорбут былаас суулунна диэн Саха сирин өйдөөхтөрө, бастаах-көстөөх да өттүлэрэ бары өрө көтөҕүллэ, үөһэ былаас үрдэрийбитинэн ситимнээн, төрүт омук олоҕор үтүө уларыйыылар тахсыахтарыгар үгүс эрэли үөрэ көрсүбүттэрэ. Саха дьоно, санаабытын холбоон саргыта тардыһыаҕын, сарыкпытын ситиһиэҕин, көҥүл кэлбиччэ күүспүтүн түмүөҕүн, саҥа олох арыллыбычча санаабытын наардыаҕын, бырааттар быстыспакка, доҕоттор туораспакка, кыһыл былаахха кычыгыраччы мустуҥ, ийэ сир эдэрдэрэ, аан дойду сахалара соҕотох куолаһынан ордоотуоҕун. 1917 сыл кулун тутар 26 күнүгэр үс уокурук мунньаҕа буолар. Манна улуустартан талыллан кэлбит депутаттар саҥа быһыыга-майгыга уобалас хайдах дьаһаннаҕына ордук буолуоҕун дьүүллэһэллэр. Үгүс дьон демократическай республиканы туруорсарга этиммиттэр. Омук омугу баттыыр кэмэ аны эргийбэттии ааспытыгар эрэммиттэр. Манна эдэркээн Максим Амосов туран үөрэх оҕолорун аатыттан саха норуота бэйэтин бэйэтэ бас билинэн дьаһанан олороругар быраап көрдүөх тустаах диэн тыл эппит. Ону Ойуунускай суруйарынан, саха норуотун туһунан төрүт тыл аан бастаан бу мунньахха бу эрэ этиллибит. Кини кэлин өттүгэр автономия боппуруоһа туруор диэри хайа да мунньахха бу тыл иккиһин этиллибэтэҕэ. Автономия да туһунан партия иһигэр тыла эмиэ Максим Амосов этэн, бэрт улахан кэпсэтии, мөккүөр тахса сылдьыбыт этэ диэн суруйар. 1918, 19, 20 сыллар Маркс, Ленин үөрэҕэр уһуллубут эргэ олоҕу эһэн, саҥа олоҕу айар-тутар романтика тыынынан өрүкүйбүт Максим Амосовка уонна кини доҕотторугар өлүү-түллүү икки ардынан, уоттаах буулдьа быыһынан, түрмэ сыылка доҕуһуолланан кырдьык да биир күн аллаах ат уорхатыгар, биир күн кини өрөҕөтүгэр буолар күүрээннээх күҥҥэ-дьылга ааспыттара. Бу сылларга Максим Амосов эр бэрдэ буолан, Сибиир бассабыыктарын подпольнай тэрилтэлэрин салалтатыгар киирбитэ. Колчак сэриитин саамай үгэнигэр икки фрону туораан Москваҕа тиийэн, Ульянов Ленин илиитин ыга туппута. Бу кэмҥэ Саха сиригэр сыылкаҕа сылдьыбыт Ярославскай, Петровскай, Орджоникидзе, Ленин чугас эргимтэтигэр бааллара. Кинилэр Амосовы кининэн сирэйдээн бүтүн саха норуотун өйүүр, өрө тутар үтүө сабыдыалы партия үрдүкү салалтатыгар сатыылларынан оҥорбуттара. Амосов партия киин комитетин сорудаҕынан Сибииргэ төннөн кэлэригэр бэйэтин кытта маннык ис хоһоонноох суруктаах этэ. В Сибирь с благословения Ильича направлены податели этого письма, товарищ Амосов и товарищ Киселев. Отнеситесь с полным доверием к обоим и особенно товарищу Амосову. На него возлагаются контролирующие обязанности по всей экспедиции. Кроме того, его переход важно обставить тщательно, так как в случае несчастья мы потеряем одного из ценнейших инородческих деятелей. Кулун тутар үс күнүгэр Сип-ревком Максим Амосовы Саха сиригэр сэбиэскэй былааһы олохтуур боломуочунай солотугар бигэргэтэр. Кини уу суола аһыллыар диэри Иркутскайга кииннэнэн гражданскай сэрии киэҥ Сибиир устунан ыһаттаабыт доҕотторун хомуйар уонна кинилэри Иркутскай уобалаһын салайар аппаратыгар киллэрэн, уобалаһы салайар үлэҕэ ымпыктаан-чымпыктаан үөрэттэрэр. Саха сиригэр саҥа олоҕу сорунуулаахтык уонна айымньылаахтык тутарга толору бэлэмнэммитинэн барар. Ахсынньы 22-29 күннэригэр Москваҕа Советтар ахсыс бүтүн Россиятааҕы сийиэстэрэ ыытыллыбыта. Манна Саха сириттэн делегаттар Виленскэй, Степан Аржаков, Георгий Ефимов буоланнар аан бастаан национальностар наркоматтарын иннигэр автономия туһунан боппуруоһу туруорбуттара. Ол эрээри туруорсуу бу түгэҥҥэ өйөбүлү ылбатаҕа. Манна Сибиир салалтата утарсыбыт буолуохтааҕа өйдөнөр. Онтон Россия бассабыык баартыйатын онус съеһин делегаттара Исидор Барахов уонна Платон Ойуунускай 1921 сыл муус устарыгар Москваттан төннөн иһэн, автономия туһунан аны Иркутскайга Сибиир салалтатын иннигэр күүскэ туруорсаллар. Кинилэр Ленин бу съезкэ бэйэтин национальнай политикатын истинник, иһирэхтик, делегаттар өйдөрүгэр-сүрэхтэригэр сайан киирэр гына кэпсээбитин эт кулгаахтарынан истибит буоланнар, бу сырыыга омук бэйэтин бэйэтэ салайынарын туруорсарга тулхадыйбат, бөҕө тирэхтээх курдук сананаллара. Ол туһунан Ойуунскай маннык ахтар. Партия мунньаҕар киһи аҥардас билэрэ эрэ кэҥээбэт, киһи политикаҕа үөрэнэр оскуолата эбит. Бу мунньахха турбуттара үлэһит сойууһун, разверстка уларыйар, нолуок олохсуйар, чааһынай эргиэн көҥүллэнэр боппуруоһа. Ол кэнниттэн турбут партия икки, сэбиэскэй былаас икки, омук омугу баттаабат, урут баттаммыт омуктар партия ыйбыт социализм ыллыгынан өрө көтөҕүллэн сайдалларын, национальнай боппуруос туһунан большевик партия политикатын өйдөөн, автономия ылар санааны сананныбыт Бараахап биһикки. Ити мунньахтарынан сылтаан Аммосов, Бараахап, Ойуунускай Саха сиригэр суох кэмнэригэр олохтоох хомуньуустар аны сэбиэскэй былаас биһиэхэ дириҥник олохсуйа илик, автономияны ылар эрдэ диэн дойҕохтоон турбуттара. Оннооҕор ол Иркутскайга буолар автономия туһунан мунньахха итинник ис хоһоонноох телеграмманы ыыппыттара. Сибиир биир салайааччыта Хатимскай диэн табаарыс. Сахалар япон курдук улахан империалистическай норуот. Онон автономия ыллахтарына онно тирэхтэнэн сэбиэскэй былааска сэрии тэрийиэхтэрэ. Японияҕа холбоһуохтара, Америкаҕа хайдыһыахтара. Автономия ылаллара сөбө суох уонна олохтоох хомуньуустар даҕаны автономия кэлэрин сөбүлээбэттэрин биллэрдилэр. диэбит. Ол кэмҥэ Москваҕа сылдьар Максим Амосов Дьокуускайга телеграф нөҥүө дьайан, олохтоох хомуньуустар маҥнайгы конференцияларыгар автономия кэлэрин сөбүлүүбүт диэн арыычча аҕыйах куолаһынан баһыйар түмүгү ылларбыта. Саха уобалаһыгар автономияны биэрии Сибиир салалтатынан кыайан быһаарыллыбакка, Москваҕа көрүллэр буолбута. Максим Кирович бу кэмҥэ Россия былааһын үрдүкү уорганын СИК чилиэнэ буоларынан, Ульянов Ленини кытта сирэй көрсөн кэпсэппитэ уонна кини аатыттан историяҕа киирбит биллэр телеграмманы саха норуотун аатыгар туһулаан ыыппыта. Товарищ Ленин поручил мне передать вашей конференции свое приветствие. Товарищ Ленин выражает надежду, что якутские трудящиеся массы пробудятся и с помощью русских рабочих и крестьян выйдут на путь полного укрепления власти самих трудящихся. Член ЦИК Амосов. Сотору кэминэн РСФСР национальностарын наркоматын коллегията саха автономиятын туһунан бырайыагы бэлэмнииргэ көҥүллээбитэ. Бу бырайыак саха государственноһын тэрийиигэ аан бастакы докумуон. Онно Саха автономнай республиката РСФСР быстыспат чааһа. Кини оччотооҕу территориятыгар Приморьеттан Охотскай уеһы, Иркутскай күбүөрүнэйиттэн Хотуомҥа олорор сахалар территорияларын эбии холбонуохтааҕа этиллэр. Салайар былаас органнарынан олохтоох сэбиэттэр, 12 наркоматтары, билиҥҥинэн министерстволары салайар Совнарком уонна Киин ситэриилээх комитет буолуохтаахтар. Бырайыак икки хос быһаарыылааҕа. Ол быһыытынан сахалар уопсай мобилизацияттан босхолонуохтаахтара. Ол оннугар харабынайдыырга аналлаах байыаннай сулууспаны барар уонна көҥүл өттүнэн милицияҕа сулууспалыыр бэрээдэк олохтонуохтааҕа. Максим Амосов 1921 сыл сэтинньи 9 күнүттэн анаан-минээн автономияны туруулаһа диэн Москваҕа хос барбыта. Инньэ гынан 1922 сыл тохсунньу 17 күнүгэр Наркомнац коллегиятыгар Саха автономнай республиката үөскүүрүгэр сөбүлэһэргэ диэн түмүк тахсыбыта. Олунньу 16 күнүгэр СИИК Президиумун урааҕынан Автономнай Саха Сэбиэскэй Социалистическай Республиката РСФСР сорхотун курдук үөскэтиллибитэ. Онтон муус устар 27 күнүгэр Саха автономнай Советскай Социалистическай Республиката үөскээһинин туһунан диэн СИК туһааннаах декретэ тахсыбыта. Автономияны туруорсуу эриирдээх-мускуурдаах үлэтэ барыта, ол саҕанааҕы бүтүн Россияҕа курдук, сэбиэскэй былааһы олохтооһуҥҥа суута-сокуона суох туттуллубут олус хабыр ньыма, дьону кылаастарынан араартаан күүс өттүнэн тутуу-хабыы, ыгыы-түүрэйии, малы-баайы былдьааһын, саагыбардары астаҕа буолан бастыҥ дьону хаайыы, ытыалааһын түмүгэр норуот тэрээһиннээх өрө туруулара Саха сиригэр эмиэ күүскэ тэнийбит кэмигэр ыытыллыбыта. Бу икки өттүттэн хаан тохтуулаах кыра норуот дьылҕатыгар дьулаан сиэллэнэн кутуруктанан эрэр кэмҥэ автономияны ылары ситиһии дьон эйэлээх олоххо кэлэригэр, саҥа олоҕу тутуу иһин түмсэригэр, санаата сырдыырыгар тутаах суолталаммыта. Историк Егор Алексеев суруйарынан, Марс үөрэҕин итэҕэл курдук ылыммыт саха эдэркээн уолаттара бу үөрэх ыйыытынан олус бассабыыктаабыт бастакы хаҥас халыйыыларын бу саҕана сыыйа билиммиттэр, ис сүрэхтэриттэн норуоттарын туһугар дурда-хахха буолар эбээһинэстээхтэрин өйдөөбүттэр. Ол да быһыытынан автономияны сэргэ былааһы утары турбуттарга киһилии сыһыаны олохтуур саҥа политиканы ыытан, ыам ыйын бастакы күнүгэр амнистияны биллэрэр манифеһы үөрүүлээх быһыыга-майгыга таһаараллар. Бу түгэҥҥэ эйэлээх саҥа политика оҥкулун аҕалаатар аҕата Исиидэр Барахов бу политикаҕа тирэҕирэн суруллубут манифест ааптардара Былатыан Ойуунускай, Улахан Донской буолалларын чорботон бэлиэтиэх тустаахпыт. Максим. Чаҕай Максимҥа, биһиги Максиммыт Аһа, биһи Максим, биһи Максим. Сен биһи уолаттарбыт маладьыастар, дьоннордоох эбиппит ээ. Ээ, оннук буолабына, оҕобут Максим биһитини көмүскэһиэҕэ, хайа уонна бу оҕолорбут дьоллоох оҕолор буолаллар ээ. Оннук. Эдэр дьон диэтэххэ, өйдөөх политиканы ыытан эрэллэр эбит ээ. Маннык буоллаҕына саха норуот өлөн-охтон биэриэ суоҕа. Максим Амосов улуу сирдьит Владимир Ильич Ленин ыалдьыытын, онтон өлүүтүн олус харааста ылыммыта. Кини көмүллүүтүн күннэригэр Амосов СССР киин кэмитиэтин старейшиналарын, ол аата саамай эрэллээх, революцияны төрүттээбит коммунистар сэбиэттэригэр чилиэнинэн талыллыбыта. Ильич хоруобун Горкиттан Москваҕа диэри бэйэтин илиитинэн сүксэн-көтөхсөн кэлбитэ, саха норуотун аатыттан веногу кини уурбута. Бу кэмтэн ыла Коммунист партиятын старейшиналарын, дьиҥнээх ленинистэр олохторо-дьылҕалара, көҥүл үлэлэрэ-хамнастара Сталин тимир ытарчатынан улам ыга тардыллан барбыта. Сталин хайыһах 1925 сыллаахха саха революционердара уларыйан бытархай буржуазнай революционердарга кубулуйдулар диэбитэ. Кини саха салайааччылара дойдуларыгар ыытар киһилии политикаларын сөбүлээбэтэҕин таһынан, ордук чаҕылхайдары, өй-санаа өттүнэн баһыйтарар дьонун бэйэтин таһыгар тутарын тулуйбат майгыта Аммосовтаахха сыһыаныгар көстөн барар. 1926 сыллаахха кини Саха сирэ Охотскай муораҕа айаанынан тахсар суолун Уһук Илиҥҥи республика туһатыгар былдьаан ылар. Дьэ бу кэмҥэ Максим Амосов сахаҕа биллэр деятель Гаврил Ксенофонтов быраата үрдүк юрист үөрэхтээх Павел Ксенофонтовы Москваҕа көсө түһэн, Саха сиригэр үлэлии кэлэригэр ыҥырар. Ону таһынан кинини Харбинынан эргийэн Кытайга күрээбит саха үөрэхтээхтэрин, бас-көс дьонун, былаас бэйэтин алҕаһын билинэр, онон сойуолааһын суох буолуоҕа, дойдуларыгар кэлэн саҥа олоҕу тутустуннар диэн ыҥырарыгар сорудахтаан ыытар. Павел Ксенофонтов 1927 сыллаахха Саха автономнай республикатын судаарыстыбаннас өссө үрдүкү таһымыгар, союзнай республика статуһугар таһаара сатаабыт, ол туһугар норуот улахан хамсааһынын тэрийбит киһи быһыытынан историяҕа киирдэ. Аммосовтаах соторутааҕыта аҕай автономияны туруулаһыы төһөлөөх уустук быһыыга-майгыга барбытын, Сталин Ленин өлөөтүн кытта национальностар наркоматтарын ыһан кэбиспитин, союзнай республика буоларга республика сирэ-уота атын судаарыстыбалары кытта кыраныыссалаһар, мөлүйүөнтэн итэҕэһэ суох нэһилиэнньэлээх буолуохтаах диэн бэйэтэ үөскэппит теориятын олоххо киллэрэн эрэрин билэр буоланнар, Ксенофонтов ыра санаатынан халлааҥҥа ураҕастанарын, эрдэттэн хотторуулаах дьыалаҕа дьон-сэргэ өйүн-санаатын күүркэтэрин өйдүүллэрэ. Павел Ксенофонтов хамсааһына саха норуотун репрессия хааннаах суорунатыгар өссө төгүл бу сырыыга уонна төбөнү өрө көтөхпөт гына бүтэһиктээхтик мэһиллиигэ укпута. Саха ньургун уолаттара бу да сырыыга норуоттарын Москваттан кэлэн өлөрүүлээх-өһөрүүлээх дьаһалларын олоххо киллэрэн барбыт хамыыһыйаттан өрүһүһэ сатаан, тэҥэ суох туруулаһыыга киирбиттэрэ. Онтуларын туһугар Максим Аммосов, Исидор Барахов уонна Степан Васильев буоланнар үлэлэриттэн уһуллан, 1928 сыллаахха Саха сириттэн үүрүллүбүттэрэ. Максим Аммосовы дьылҕата казах уонна киргиз омуктар судаарыстыбалара олохтонор, союзнай республикалар быһыыларынан статустара олохсуйар кэмигэр саамай үрдүкү уонна эппиэттээх сололорго үлэлиирин тосхойбута. Ол курдук кини барыта алта сыл Казахстан үс уобаластарыгар маннайгы секретарынан уонна саҥа тэриллибит Киргизия Союзнай Республикатын салайааччытынан үлэлээбитэ. Бу сылларга кини Казахстаҥҥа коллективизацияны токурутан ыытыы содулларын туоратыыга Караганда таас чоҕун, Эмба ньиэбин, Каспий Казахстаннааҕы кытылын балык баайын туһаҕа таһаарыыга утуйар уутун умнан туран айымньылаахтык уонна таһаарыылаахтык үлэлээбитин түмүгэр республика олоҕо-дьаһаҕа тэтимнээхтик сайдан барыыта ситиһиллибитэ. Киргизия салайааччытынан ананан баран, национализмҥа буруйдаммыт кыргыз норуотун бастыҥ уолаттарын НКВД баппаҕайыттан быыһыырга хорсуннук утары киирсибитэ. Сталин салалтата Максим Амосовы бүдүртэри эрдэттэн толкуйдаан, бэлэмнээн, билигин көрдөххө, сатамньыта суох сымыйа сылтаҕынан киирэн, маҥалайа туолбат хааннаах хаппарыгар хараммыта. Норуот өстөөҕүнэн ааттаан, дьон-сэргэ өйүттэн-сүрэҕиттэн тэйитэ сатаабыта. Билигин уруулуу казах уонна киргиз норуоттара, кинилэр омук быһыытынан бэйэлэрин бэйэлэрэ дьаһанар төлкөлөрүн түстэспит репрессия өһөх балай кэмигэр чулуу дьоннорун көмүскүүр көмүстээх тылы көтөхпүт Максим Амосовы бэйэлэрин уолларынан ааҕан өрө туталлар, үөрүүлээх үрдүк түгэннэригэр ахтан-санаан сүгүрүйэллэр. Былатыан Ойуунускай үс саха төрүөҕэр үөрүүлээх күнүгэр «Мин ырыам ылланыа, мин аатым ааттаныа» диэбит өрөгөй төлөн тылларын доҕоругар үс омук саргытын уһансыбыт Максим Амосовка «Үс омук төрүөҕэр үөрүүлээх күнүгэр» диэн иһирэхтик этэн, дорҕоонноохтук туойан, эмиэ аныа эбитэ буолуо.